Dipor gaham jotono ang tabuk thaisrem sanai nai baidi thaisrem na sugui nakha piyangsa moso bo toipaga moso bwtang tei som tabuk ang norok no charphung nai baidi tabuk chanaikha wanajak tongmasü kwbangma no bahai khe chanai. Guys, norok kukti monogu nai tong baidi dowa no. Guys, mo ikko gurguti hangor hajamori cho epar nun loyong epar gurguti ekta loyong hingri hangor cho. Moso yok sokha tabuk chamaliate moso yok mani tisamalia achumo tikisas tongo chabai maliate nai baidi moso bo chabai kha thaise bo chabai maliate kisas tongo tei chabai malia heino phari longar moi bag mori chun hepurei yong gurgutun heno purang ang tabuk bagano thangnai kha tabuk ang bagano sok phaikha chini rabar bagano bag bo toipaijak da bo toipaikha waisa bai muya rok phai thangnai chini jaga kwtal no kisa norok no guri guri phunuknai nai baidi. Wow, naithokmani yang hala. Wow, naithokmani tolao. Iko nai baidi amo ke chini jaga kwtal. Bolong hok jai ko bolong kuthungma chini jaga o. Ruwa rok kri na bile. Wow, tola nai baidi tola. Jung rabar bagan paimani jaga kwtal iko nai baidi sara rok chikon chikon chini jaga kwtalo guri nai tongo bolong bo hok jaya kho nai baidi bolong kuthungma thang yang mani rabar sara rok yang nai baidi tolao jung dabu yang tolao sok phaijak dabu muya phainai nai baidi muya log mani muya rok thumlo thangka iko ang tabuk muya phainai muya log mani si omo ba Muya Faimani unai badi bang mani ko mo maka te sang bag si punai ani busai biang kibi thaga no o busai sini ra ba na muya khayo yang ko muya to ani busai hing ma ana kibi thaga biang ko thaga ani busai no kibi nai badi mukum to sok bang mani nai badi muya bang mani tini mukum to sok bang mani kali kali ke ko nai badi oro bang mani oro jaga o yang ke omo ke sini rabar bagan yang sakao sini rabar bagan yang sungke yang tolak yang nai betui asas tong or tuyo tuisha mana bu barok bang mani nai badi ko nai badi bu bar bang mani oro loti ro potongo আমি রবার বাগানত এচ্ছে এরপরে বাচ্চুরি থগে পুরে পরাই হজবঙা সিনিম হাক্কে এজি সহ হজবঙা হিয়ানি সাগর আগন এক কুরান হজবঙা হজুলু দিও আগে biko muya hi ko nai badi yang kolong sin thangable আমার বাগানত তোরা দি বাচ্চুরি সাগর আগন নেই নি কুমু বাচ্চুরি থগ আগর সাগর আগন নেই নি ময়া বাংমানি অর ওয়াও có mà xỉu lấy à hala rogo lại thằng lấy sét
bara ke nai baidi ko tak Muya season ba Muya mang sai tong nai hor bai sal bai som hoi season ole sanango nai baidi Muya bara ke moi je hukun batchuri pheyong esi so ek ko batchuri pheyong e badi batchuri dollor batchuri goncha te pa so hukun batchuri pheyong ikkunu do batchuri season benye bele batchuri to nohi pare esi so moi ek ko pheyong batchuri ek bag ba pheyong e ikkunu moi hojubonga sinim hojulo dio sagrai de hojulo di nolom hojubonga sinim me esi so ang Muya phaibai kha dabo moi tulbubar na hoi dongoroni bang mani oro bang sokhap bubar barjang no nadika korma muitul bubar bang mani sinabai maya gobangma dong muitul bubar pa bang sukatini Muya bo makha muitul bubar bo makha tabu ai mugum dosok khol dongo nai baidi mugum dosok bo bang mani oro dingi sak tong te dingi sak esi so hujumanga sini pura yong ku dingi sak tong angot nai baidi guys sung busuk moi gobang mangkha nai baidi ta Muya phaibai kha leng sokha tabu no thangnai kha ani video no nai thojake like comment share subscribe khaibai di hambai jotono tabu Muya bukur khuk tongo ani busai khugo Muya bukur khuk bai thangnai kha nogo ami batchuri hukun phei soi ikkunu batchuri suli phurle gorot jabongoi ani busai kutrangma Muya khuk tongo angke asugi na hoi tongo ani busai busuk borok kha Muya khuk tongo nai